मराठी adjectives from verbs क्रियापद से मराठी विशेषण adjectives indicating general behavior in Hindi we say बोलने वाली गुड़िया हंसने वाला बच्चा etc. Here form of verbs बोलना हंसना are used as a kind of adjective. In Marathi this can be achieved by appending anara or nari or nare to verb depending on gender. Examples बोलने वाला लड़का बोलणारा मुलगा घूमने वाला पंखा फिरणारा पंखा फेमिनाइन बोलने वाली लड़की बोलणारी मुलगी हिलने वाली कुर्सी हलणारी खुर्ची बोलने वाली किताब बोलणारे पुस्तक हिलने वाला पेड़ हलणारे झाड. So the ending vowel will be a ya e as we have seen before. I will just go through examples. बोलने वाला for masculine it is बोलणारा, for feminine singular बोलणारी, neuter singular बोलणारे, masculine plural बोलणारे, feminine plural बोलणाऱ्या, neuter plural बोलणारी. हंसने वाला हसणारा हसणारी हसणारे हसणारे हसणाऱ्या हसणारी हिलने वाला हिलने वाला हलणारा हलणारी हलणारे हलणारे हलणाऱ्या हलणारी. Adjectives indicating completed action. Similarly for past tense verbs that is seen passage unseen passage rotten food etc. we will append lela leli lele etc. to verb depending on gender and multiplicity of object. Examples masculine देखा हुआ प्राणी बघितलेला प्राणी घुमा हुआ पंखा फिरलेला पंखा बोला हुआ लड़का बोललेला मुलगा बोली हुई लड़की बोललेली मुलगी हली हुई कुर्सी हललेली खुर्ची बोली हुई किताब बोललेले पुस्तक हिला हुआ पेड़ हललेले झाड. We'll see the different forms. Spoken that is बोललेला in masculine singular बोललेली or feminine singular बोललेले neutral singular बोललेले masculine plural बोललेल्या feminine plural बोललेली neuter plural. As you can see they also follow a ya e rule. Laughed हसलेला हसलेली हसलेले हसलेले हसलेल्या हसलेली मूड हललेला हललेली हललेले हललेले हलणाऱ्या हललेली. Adjectives indicating ongoing action. In Hindi we say बोलता हुआ आदमी हिलता हुआ पेड़ हंसती हुई लड़की. These adjectives indicate that activity is going on at given moment. So in Marathi we use present continuous tense and use anara or lela suffix to create adjectives. That is verb plus the followed by form of aslela or asanara as per gender and multiplicity. Examples देता हुआ लड़का देत असलेला मुलगा और देत असणारा मुलगा नाचता हुआ आदमी नाचत असलेली व्यक्ती नाचत असणारी व्यक्ती. Forms are असणारा असणारी असणारे असणारे असणाऱ्या असणारी and form असलेला असलेला असलेली असलेले असलेले असलेल्या असलेली. Note that in day-to-day conversation, instead of saying नाचत असलेली व्यक्ती, a native speaker will tend to use shorter adjective
nachnari. So the context of the speech will convey the appropriate meaning. Thank you.